Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Kelecek bir saat devamında Qırım, Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual qırımtatar halqımıznıñ aqibeti, Qırımnıñ aqibeti ve bir çoq da diger sualler, meselelerni muzakere etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Meraqlandırğan sualleriñiz peyda olsa, bizlerge bedava ya Viber, ya da Skype vastasınen telefon açmağa imkânıñız bar. Siziñ sesiñiz bizler içün pek müim. Men ise studiyamızğa teşrif buyurğan Musafirimizni taqdim etmege azırım. Bu Snaver bey Seythalil, işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirniñ muavini. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Çoq Snaver sağ bey, oluñız. birinciden sizni hayırlamağa isteymiz. Bu, hayırlaymız sizni, işte böyle bir yerge tayin etildiñiz, çalışmağa endi başladıñız. Elbette Çoq sağ ki, oluñız. siziñ faaliyet, yani nazirlikte olğan faaliyetiñizge keçmezden evel biraz Sizni de tanımağa ister edik, vatandaşlarımıznıñ da tanıması faydalı olur, menim tüşünceme köre. Nasıl etip siz qırımtatar milliy areketine tüştüñiz? Güzel bir sual. Biz doğuştan beri er qırımtatarı bir taraftan bu milliy areketnen bağlı. Bizim mında Kiyevge 2004 senesinde keldim. Ondan evel Türkiyede oqudım. Mında kelgen soñ LifeCell degen bir şirket vardı, oña kirdik. Anda büyük bir proyektler vardı telekommunikatsiya alanında. Dolayısınen bu tarafta çalışqanımız vaqıt, başqa taraftan da sosyal inisiativalarnen de az-çoq biz nerde faydalı olsaq, orada işte faydamıznı vermek, destek çıqmaq açısından milliy areketke de böyle destekler berdik. Menim añlağanıma köre, siz Rustem Umerovnen beraber bir müessisede çalıştıñız, doğrumı? Doğru. Biz beraber olaraq başladıq. Operatsionno-tehniçeskiy direktsiya vardı bizim çalışqanımız şirkette, LifeCell şirketinde. Dolayısınen daa çoq biz 2005 senesinde dünyada eñ hızlı kelişken bir operator olaraq adı çıqtı. Çünki biz er kün devamlı olaraq bölgelerde antennalarnı, saytlarnı, yani coverage, pokrıtiye vermek içün inşaat etken edik. Özüñiz nasıl köylüsiz? Nasıl? Nasıl köylüsiz? Bağçasaray bölgesinden, Şevçenkovo, Hoşçakel köyünden. Mına, milliy areket aqqında laf etkeniz vaqıt, siz faaliyet aqqında laf etkeniz vaqıt ve şimdi siz endi nazirlikte qırımtatar halqını temsil etken insanlardan birisiz. Nasıl bu qararğa keldiñiz? Siz bu qararnı aldıñızmı? Teklifler nasıl oldı? Ya da, bilmeyim, başqalarınıñ böyle isteginenmi qarar berdiñiz? Nasıl oldı bu qarar alma işi? Doğru. Aslında pek de bir yengil bir qarar degil. Onı tafsilâtlıca böyle tüşüngen edim. Niçün bir taraftan bizim 15 sene çalışqanım biznes sreda bar, anda başqa dinamika bar, er şey daa hızlı, daa başqa türlü çalışa. Başqa tarafta da böyle bizim bilgenimiz devlet sektorı pek de birazcıq farqları bar biznes şeyden köre. Dolayısıyla mında kelmek içün aslında menim içün eñ müimi daa büyük bir tsifrovaya transformatsiya proyektiniñ bir parçası degil de, bir dvigatel общего такого процесса цифровой трансформации страны. То есть bu taraftan menim içün şahsiy olaraq böyle büyük çaplı, ambitsioznıy proyektniñ bir parçası olmaq pek aslında, nasıl aytarıq, vnutrennaya motivatsiya i, s odnoy storonu, eto bolşoy drayv, çtobı uçastvovat i bıt dvigatelem etogo protsessa. Ya kimden teklif keldi? Biz bu imkânı vitse-premyernen körüştik. Öyle bir teklifte bulunğan edi. Çünki bu konuda menim şahsiy olaraq büyük bir tecrübem var. Başqa taraftan da. Yani nazirlikke bu tecrübemi bir vklad olaraq bermek menim içün de çoq müim. Mına biz aslında nazirlikke olsun, başqa bir yerge olsun, parlamento, diger Qırım boyunca strukturalarğa qırımtatarlar kirgeni vaqıt şübesiz quvanamız. Çünki bizimce, mına, qırımtatarlar kirse, kireler ki, köremiz, bu demek qırımtatarlarnıñ meselesi daa da aktivleşecek, qırımtatarlarımıznıñ, yani bizim meselelerimiz Ukraina ükümeti içerisinde daa faalleşecegine ümütlerni besleymiz. Ve elbette ki, mına siz tayin etilgen soñ, Emine hanım Ceppar tayin etilgen soñ, bu quvançlı, güzel haberler. Siz özüñizniñ, mına, tsifrovaya transformatsiya meselesi aqqında daa laf etermiz, menim bunen bağlı da bir çoq diger suallerim bar. Faqat ondan evel şunı soramağa isteyim. Nazirlikte qırımtatar halqımız içün, qırımtatar halqımıznıñ aqibeti, milliy areketimiz içün özüñizniñ rolüñizni nasıl köresiz? Aslında, bilemiz ki, biz Qırım Er qırımtatarın yürekte var, anda bu pozitsiya jelezobetonnaya aytqanımız kibi. Nazirlik boyunca bir, bir sürü böyle sistemli prosesler var. Misal içün, menim şahsiy yüretkenimin tsifrovaya transformatsiya, dijital transformatsiya. Onı da keniş çaplı baqsaq, aslında bu tsifrovaya reintegratsiya. Dolayısınen biz öz vatandaşlarımızğa nazirlik olaraq ne qadar da yaqın olsaq, devlet devlet hızmetlerini, devlet proseslerini olarğa daa yaqın, daa qolay, yengil bir şekilde bersek, sunsaq, o qadar bizim Qırım boyunca ya da başqa işğal etilgen territoriyalar boyunca da yapqanımız adımlar daa küçlü olacaq, deokkupatsiya anı da daa hızlı kelecek. Men ne içün soradım, mına qırımtatarlar ükümetke olsun, akimiyetke olsun ve saire kirgeni vaqıt biz güzel bir şey degende, çünki siz bilesiz, 30 yıldan berli endi biz Ukraina ükümetine, er kelgen yañı Ukraina ükümet temsilcilerine biz kim olğanımıznı añlatamız. Mına siz kimsiz, qırımtatarlar, siz kimsiz, qırımtatarlar, kim kim, qırımtatarlar ve saire. Anda, a, qırımtatarlarnen bağlı strukturalar barmı, Meclis, a, Meclis. Demek, bunı biz endi 30 yıldan berli añlatamız. Endi siz nazirlikke keldiñiz ve özüñiz, sizge añlatmağa kerekmey kim qırımtatarlar olğanını, siz bilesiz, özüñiz qırımtatarsız. Sizden soraylarmı, qırımtatarlar kim? Yani sizni, siziñ şimdi imkânıñız bar bu kene yañı ükümetke qırımtatarlarnıñ kim olğanını añlatmağa. %100 bu imkânlar bar ve bizim Künlük hayatımız, ömrümiz er vaqıt biz farqlı adamlarnen, insanlarnen körüşeyik. Olar sormasalar bile, amma yani qırımtatar olğanımı bileler, añlaylar. Dolayısınen biz daa çoq bizim kim olğanını degil de, daa çoq bir muvafaqiyet, uspeşnıy istoriya olaraq bir sonuçlarımızı yapqan olaraq işlerimizi rezultatlarımızı köstersek, o qadar bizim qırımtatar vosprinyatiye, qabul etüv, o qadar da daa effektiv olacaq bu bu devlette. Ki bilemiz ki, yapılacaq işler çoq, añlatılacaq tarihler de çoq, amma ilk evelâ bizim odaqımız, odaqlanğan nememiz, Maqsadıñız? Maqsadımız, rezultat ve uspeşnoye, effektivnoye dostijeniye tseli. Aleksey Reznikovnen siz muzakerelerdesiñizdir, demek, diger ükümet vekillerinen muzakerelerdesiñizdir. E, nasıl baqalar bizim meselelerge, qırımtatarlarğa, mında Ukraina ükümeti yanında bizim qanun leyhalarımızğa ve saire? Çoq olumlu olaraq baqalar, çünki aslında biz şu anki vaziyette Qırımnıñ deokkupatsiyası qırımtatarlara bağlı. Ve ne qadar çoq biz sistema olaraq qırımtatarlarnen bağlı proseslerni devlet üzerinde kötersek, körüşsek, çözsek, o qadar daa effektiv biz deokkupatsiya strategiyasında başarılı olacaqmız. Şimdi böyle körüşüvler ne qadar siyrek yapıla? Şahsiy olaraq biz er afta körüşeyik ve qırımtatarlarnen bağlı tüm prosesleri, elbette, biz beraber onnen laf etemiz, körüşemiz. Mına sizden evel bu nazirlikte, siziñ yeriñizde Yusuf ağa Kürkçi bar edi. Faqat onıñ faaliyeti bir çoq diger meselelerge de böyle yöñelişli edi. Siziñ ise ayrı bir faaliyetiñiz bar, ayrı bir profil bar, bu tsifrovaya transformatsiya dep ayttıñız. Bu Qırım deokkupatsiyasınıñ bir qısmımı? Qırım deokkupatsiyası strategiyasınıñ bir qısmımı? Nedir bu? Bizim nazirlikte yapqanımız aşın eskiden, meselâ, bölgeler bölgeler olaraq funktsional bar edi, amma şimdi biz daa çoq, misal içün, funktsional yani em Qırım içün, em de Donetsk ve Lugansk bölgeleri içün aynı adamlar baqalar ve aynı prosesler üzerinde üzerinde bu tüm bölgeler, ilhaq etilgen bölgeler körüşile. Dolayısınen eskiden, misal içün, Qırım içün bir temsilcisi vardı, sorumlu olaraq, Donetsk içün bir sorumlu vardı, Lugansk içün bir sorumlu vardı. Er kes bölgesel olaraq bir işlerini alıp bara edi. Amma şimdi tüm muavinler tüm bölgelerni qapsaylar. Dolayısınen, yani, elbette, Qırımda, Qırımnıñ deokkupatsiya strategiyası bu bir er kesin povestkasında bar. Yani er muaviniñ, menim de povestkada bar. Keliñiz, bizim bunı seyircilerimiz añlaması içün daa yahşı, tafsilâtlıca bu meseleni muzakere eteyik, çünki böyle umumiy sözlernen aytıp keçtik. Faqat, mına, işğal etilgen Qırımdan vatandaşlarımız içün bu tsifrovaya transformatsiya ile bağlı faaliyet nasıl yardım etecek, ne nede yardım etecek, nasıl etip, misal olaraq, sizden bu mesele boyunca bir deñişmelerni körmek? Çoq yahşı bir sual. Biz aytamız ki, makro zadaça olaraq, makro bir amaç olaraq devlet üzerinde tüm devlet hizmetleri 2023 senesine qadar online formatında sunulacaq. Öyle bir plan bar. Er nazirlikler o planğa çalışalar. Bizim işlerimizge kelince, misal içün, bir eki kategoriya adamlar bar. Misal içün, er vaqıt daimiy olaraq anda yaşağan adamlar bar ve başqa Mında köçkenler, mecburiy köçkenler. Eye, mecbur olaraq köçken adamlar bar. Dolayısınen bu eki kategoriya adamlarnıñ farqlı sualleri bar, farqlı problemaları bar. Misal içün, mında keçken soyların bir VPO belgesini alalar. Onı almaq içün şimdiki, misal içün, prosedur, organı sotszaşitalara baralar, anda sıralarda beklep, bir sürü böyle olumlu olmağan proseslernen qarşılaşıp, bu belgelerni alalar. Bazılarına, misal içün, bir yardımlar berile, bazı muhtaclara. Dolayısıyla, bizim yapqanımız, tüm bu proseslerni kâğıttan alıp, dijital formatına. Misal içün, adam iç bir yere varması keregi yoq. Bir bir kere, misal içün, bir tsifrovaya podpis alğan soñ, evinden, eger istese bu belgeni almaq içün, saytqa kirecek. Bizim devlet boyunca bir portal bar, bu Diia portalı, Diia, Derjava, İya. Yani o portalına kirip, belgesini alacaq, anda da yardımğa baş vurmaq imkânı olacaq ve saire. Başqa, misal içün, anda yaşağan adamlar içün, misal içün, balaları doğula. O, şimdiki proses, misal içün, balası doğğan soñ, andaki evraklarnı ala, anda berilgen evraklarnı, mında kele, bir mahkeme süreci bar, ondan keçe, mında. Soñ qaytma imkânı ya zorluqlar. Çoq qarışıq bir mevzuat bar. Dolayısınen biz o mevzuatnı, olarnıñ problemlerini baqıp, körip, añlap, o mevzuatnı daa yengil şekline dönüştirip, online formatından çezmesini sağlaycamız. Öyle bir proyektlerimiz var. Dolayısıyla biz tsifrovaya reintegratsiya aytqanımız, misal içün, anda adamlar yaşasa bile, tüm bu devletniñ hizmetlerini anda yaşayıp almaq, faydalanmaq. Yani evde oturıp, online şekilde bu vesiqalar ile bağlı problemlerni çeze bilecekler. Özellikle. Ya nasıl vesiqalar, misal olaraq, nasıl, ne çezmek mümkün mında Qırımda evde oturıp? Misal içün, biz, öyle bir analitika bar edi. Misal içün, adamlar niçün mında keleler? Eñ çoq sebepler qaysıları? Öyle bir anketler yapıldı ve baqıldı ki, eñ çoq adamlar pasport içün keleler, admin poslugi, yani admin hizmetler içün, bular svidetelstvo o rojdenii ve saire, doverennosti ve saire, bular böyle bir sıralama bar. Dolayısıyla biz ayttıq, er hizmet içün aslında adamlar mında keleler, mında bir yerde bekleyler ya da kelgen soñ sonra tekrar evge baralar, tekrar keleler. Bu nemelerni alıp, bir kere başvurıp, mında sadece kelgeni vaqıt hazır olğan belgisini alacaqlar. Yani prosesni biz o taraftan yengilleştirecemiz. Ne vaqıtqa bunı ayatqa, ömürge keçirmege planlaştırasız? Elbette, bular yarın yapılacaq işler degil, amma er proyekt içün biz şimdi bir proyekt nemesini, ne derler, proyektniy ofis yapamız. Proyektniy ofis içinde em programması bar, em de bücetniy finansирование bar. Yani tüm bu işlerni çözemiz. Dolayısıyla biz ilk evelâ spravka pereselentsa bu hizmetnen başladıq ve 2-3 ay içinde o hizmetni biz Ministerstvo sotsialnoy politiki olarnen beraber biz online formatına keçirecekmiz. Mına mecburiy köçkenler içün mında içtimaiy problemlerniñ çezilüvi ile oğraşasıñızmı? Çünki mında mecburiy köçkenler kele, siz biledirsiñiz, olarğa maddiy yardım olğan bir qaç yıl evelsi da qabul etilgen o maddiy yardımnıñ ne qadar az olğanını, ne qadar zor olğanını, soñra yaşav şartları ve saire, bularnıñ bir çoq problemler olğanını siz menden daa yahşı biledirsiñiz. Endi ögrendiñiz, nazirlikke keçtiñiz. Bu qolaylaştırılma meselesi maddiy ceetten baqılamı? Kesinlikle. Bizim az evel añlatqanımız bu daa çoq teknik olaraq biz nasıl yengilleştirecemiz, amma elbette onıñ somut tarafı da bar. Misal içün, aşın 400 grivna, 442 grivna civarında bir yardım berile. O da sadece bir yıl ğaliba. 5 sene içinde iç baqılmadı, yüksetilmedi ki, vaqıtlar değişti. Dolayısıyla bu sual çoq, çoq müim körüşüle ve umarım yaqın zamanda baqılacaq, deñiştirilecek. Men mına siz mesül olğan da bir çoq meselelerni şimdi közden keçirem. Mında yazılğanına köre, siz devlet reyestrlerinden de mesül ekensiñiz. Angi bir devlet reyestrleri aqqında söz yürsetile? Qırım ve LDNR bu ayrı reyestrler olacaqmı ya da birleştirilecek? Biz LDNR kibi neme aytmayıq, biz ORDLO olaraq onı aytamız. Aytqanım kibi, biz onı farq olaraq körmeyik, yani bizim teknik aşamada, çünki ikisi de işğal etilgen bölgeler ve ikisinde de aynı problemalar bar. Dolayısıyla biz reyestr, birinci reyestr bu mında mecburiy köçken adamlar reyestri, o şimdilik, aytqanım kibi, Minsotspolitiki tarafında. Biz olarnen beraber bunı körüşemiz ve bir proyektniñ içinde biz o reyestrni özümizge alacamız ve daa effektiv olaraq proyektlerni yapacamız. Başqa taraftan, misal içün, işğal etilgen topraqlarda yaşağan adamlar içün başqa bir proyekt bar bizim. Proyektniñ adı Tsentr dokumentirovaniya pravonaruşeniy. Bu proyektniñ içinde. Anda yaşağan adamlar, bularnıñ bir haqları ya da interesleri Bozulsa? Bozulsa. Ki bozula. Adamlar ki bozula, elbet. Şimdiki vaziyet, misal içün, olar mında kelmeleri kerek, kerek, savcılıq, Qırım savcılıqqa baş vurmaları kerek, ya da politsiyağa, ya da başqa silovoy vedomstvolarğa. Dolayısınen bunlar şimdi baqılsa, anda başvurular bar, başqa tarafta da bar. Soñ mahkemelerde de bir sürü böyle başvurular bar. Şu anki vaziyet çoq fragmentirovanı ve biz büyük nemesini baqsaq, öyle bir analitika yoq. Dolayısıyla devlet olaraq, nazirlik olaraq biz ayttıq, bu proyekt çerçevesinde все эти правонарушения, которые существуют, то есть мы консолидируем в одном центре и используем эту информацию для того, чтобы в дальнейшем, то есть, использовать против агрессоров в судах и так далее. То есть, bu taraftan çoq strategik bir proyekt, onıñ içün o reyestrde bar. Başqa bir sürü böyle İİFAH reyestrleri bar, olarnıñ üzerinde oğraşamız. Mına bu Tsentr dokumentirovaniya pravonaruşeniy degen reyestr aqqında söz yürsetecek olsaq, yani insanlar onlayn kene de şekilde bularnı muracaat etip aytıp ayta bile ve soñra siz bularnı halqara mahkemelerde qullanacaqsıñız dep ayttıñız. Amma bu uzun müddetke yapılğan bir şey, halqara mahkemelerniñ qararı çıqarıluvı, baqıluvı ve saire bu uzun. Lâkin işğal etilgen Qırımda, ne yazıq ki, insan aqları kün-künden bozula. Sadece tünevin siz kördiñiz, yedi dane vatandaşımıznıñ evine kirip, o kelip, olarnı kene tuttılar, kene terrorizmde qabaatladılar ve kene taqiqiy izolâtorğa yerleştirdiler. Yani cinayetler işğal etilgen Qırımda öse. Siziñ tüşünceñizge köre, Mına nasıl etip biz özümizniñ vatandaşlarımıznı işğal etilgen Qırımda qorçalay bilemiz? Elbette ki, notalar, protestolar ve saire, ya başqa? Yengil olmağan bir sual. Elbette, bizim epsimizniñ bir acısı, bilemiz, öyle allar anda bar. Nazirlik olaraq biz vitse-premyer olaraq были именно выражена позиция. То есть bu tarafta, elbette, bu proyekt, menim körgenimce, bu proyekt çoq müim bu tür adiseler içün. Niçün aytsaq, çünki aslında biz ne qadar çoq sistem protsesslerini qullansaq, devlet olaraq, misal içün, bizim devlet olaraq anda de-fakto bir şeyler o tarafta yapmaq imkânlarımız yoq şimdilik. Amma mında, bu tarafta sistem protsesslerini başlatmaq, qullanmaq kibi imkânlarımız bar ve onları biz belki de pek yahşı qullanmayıq bu aşamada. Keliñiz, biraz açayıq, sistem protsessler bu nedir? Aytqanım, misal içün, bu tsentr dokumentirovaniya aytsaq, pek öyle bir misal vereyim, çünki mında 2014 senesinde meydan keçti Kiyevde. Amma andan soñ sistem halinde iç bir böyle başlatılğan protsess olmadı. Ve adamlar, menim duyğanımca, mında er böyle iştirak etken ya da bir taraftan zarar körgen adamlarnı topladılar ve eki şaitnen beraber notariusqa barıp, sistem protsesslerini başlattılar. Eki şaidi bar, bu adam zarar kördi, öyle bir başvurular yapıldı ve bu başvurular genel bir protsess içinde mahkemelere, başqa mahkemelere sunuldı ve başlatıldı. Dolayısıyla bunlar aslında bizim tarafta da yapılması kerek. Bu tsentr dokumentirovaniya aytqanımız. Er bu adiseni anda kirsetip, bu adamlar şu zararnı kördi, böyle bir haqlarını bozuldı. Bunı biz başlatmamız kerek ve nazirlik olaraq adamlarğa bu mevzuda yardımcı olacamız. Menim bilgenime köre, siyasiy mabusler içün zaten keçken deokkupatsiya boyunca nazirlikte, işğal etilgen territoriyalara boyunca nazirlikte siyasiy mabuslerniñ qorantaları içün maddiy destek berile edi, 100 biñ grivna, men yañlışmasam, miqdarında. Bu sene nazirlik bu kibi yardımlarnı siyasiy mabuslerniñ qorantalarına baqamı? Ve şimdi yañı siyasiy mabusler peyda ola, olar kirsetilemi bu cedvellerge? Yapılacaq. Menim işdaşım İgor Yaremenko bu konuda ministr, nazir muavini. Keçken afta öyle bir постанова alındı Kabminde. O postanovaya köre bu yardımlar devam etilecek. Bu mevzunı biz körüştik onnen. Tüm bu qorantalarnı o listege kirsetmek aslında kerek ve bu protsessni başlatmaq kerek. Mına biz añlaymız ki, elbette, siyasiy mabuslerniñ meselesini çezmek içün birinciden bu temel problemni çezmek kerek. Temel problem bu, elbette ki, Qırımnı işğalden qurtarmaq. Mına siz şimdi işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlikte bulunasız, qırımtatar halqımıznıñ vekilisiz. Elbette ki, bu tsifrovaya transformatsiya degen faaliyet güzel, çoq doğru, faqat men böyle tüşünem, mına men qırımtatarım, bu, yani sizde böyle bir imkân bar ki, sadece bunıñla sıñırlanmamalı, sadece tsifrovaya transformatsiya yöñelişinen sıñırlanmamalı. Ya siz nasıl tüşünesiz? Belki de başqa yöñelişlerge daa faaliyet kösterersiz? Kesinlikle siznen razım, çünki biz aslında er afta bar olğan açıq mevzularnı biz başqa muavinlernen öyle bir liste olaraq biz körüşemiz. Ve misal içün bu siyasiy mabusler mevzusı ya da başqa mevzularnı biz anda yahşı etilip laf etilmese, biz onı köteremiz, laf etemiz, körüşemiz. Dolayısıyla biz o tür suallerni unutılmamasın anda nazirlik içinde saqlaymız elimizden kelgence. Ne yapmalı siziñ tüşünceñizge köre? Qırım deokkupatsiyası yöñelişinde nazirlikniñ faaliyeti nasıl olmalı? Aslında epimiz biz onı defalarca eşittik. Strategiya yapıla, bir platformalar körüşile. Aslında episi bunlar yapılması kerek. Platforma Qırım içün bir platforma olaraq farqlı ayrı bir platforma şimdilik yoq, amma vitse-premyer de bunıñ tarafdarı. Böyle bir platformanıñ yapılması, o platformada Qırımnıñ sualini laf etilmesi, öyle bir gündem var aşın. Öyle bir azırlıqlar yapıla nazirlik olaraq. Strategiyaya kelince, anda da büyük azırlıqlar yapıla. Menim bilgenimce, 2-3 ay içinde Cumhurbaşqanına verilecek bu strategiyanıñ bitken versiyası. Bu işğal Qırımda Ukraina prezidenti daimiy temsilciliginen beraberlikte yapılğan bu strategiya, doğrumı? Epsini. Çünki strategiya aytqanımızda em daimiy temsilcilik bar, em de milliy nazirlik bar, bir sürü nazirlikler bar. Çünki büyük bir, qapsamlı bir belge. Ne olmalı bu vesiqada? Yani onıñ açıq tarafında, biz añlaymız, onıñ eki tarafı bar, qapalı tarafı bar, açıq tarafı bar, amma açıq tarafında bu vesiqada ne olmalı siziñce? Siz nasıl köresiz aslında bu işğalden qurtulma meselesini? Elbette, o büyük bir belge, aytqanım kibi. Menim anda çoq müim bir parça körgenim, o tsifrovaya reintegratsiya, tsifrovaya deokkupatsiya. Yani onı. Bu ne demek? Aytqanım kibi, biz bizim vatan, çünki anda борьба за ума и сердца aytqanımız, misal içün, biz reintegratsiya, deokkupatsiya insanlarnen başlanıla. Yani biz territoriya aytqanımızda biz ilk evelâ insanlarnı tüşünemiz ve insanlara biz devlet olaraq nasıl devletimizge daa yaqın çekecemiz, o tarafnı düşüneyik. Dolayısınen tsifrovaya reintegratsiya bu büyük bir, bu strategiyanıñ büyük bir parçası. Bizim hizmetlerimizniñ o adamlarğa daa yaqın olması ya da tasil olaraq. Misal içün, biz işittiñiz, mında tasil içün kelmek istegen ögrencilerge mındaki testler qaldırıldı. VNO kerekmey. Eye. Şimdi, misal içün, karantina nemeleri bar, er kesin sıñırda keçken soñ karantinnıy meropriyatiya, olar da qaldırıldı. Dolayısıyla biz devlet olaraq er şeyni yapamız ki, daa yaqın olayıq. Adamlar kelsin, burada, mındaki universitetlerde oqusınlar. Ukraina tasil sisteması olarğa daa yaqın olsun. Kelmese bile, uzaqtan oqusınlar, mındaki belgelerni alsınlar. Mındamı oquycaqlar, dünya, dünyağamı devam edecekler, o, aslında, bizge devlet olaraq, men şahsen böyle tüşünem, biz Qırımdaki öğrencilerni ne qadar çoq dünyağa açsaq, olarnıñ mıшление и mentalnost будет меняться в любом случае. То есть, потому что на данный момент есть большой риск того, что ума и сердца, то есть если мы как государство не сможем предоставить правильные институции, механизмы и инструменты для наших граждан, для наших учеников на оккупированных территориях, то есть мы, ну, скажем, есть риск того, что они теряются в другой системе координат. То есть, и поэтому вот этот, ну, скажем, если это для Крыма, формула Крым, Киев, мир, она должна быть очевидной для всех. То есть, Ya nasıl celp etmeli? Mına siz aytañız, aytasıñız ki, insanlarnıñ aqları içün küreşmek, aqılları içün küreşmek kerek. Evet. Faqat mına 6 yıl evelsi doğğan balalar endi şimdi mektepke baracaq ve olar Ukraina ne olğanını bilmeyler. Çünki olar birinci sınıfqa kete, olarğa demek tarihiy kitaplar, olarğa Rusiye, olarğa Rusiye gimni elbette ki berile. Bundan da ğayrı olarnıñ em aqılını, em zeinini, em de ellerini militarizatsiya da eteler işğal etilgen Qırımda ruslar. Ve biz bu balalarnı coyamız, nesilni coyamız. Bunen beraberlikte 6 yıl evelsi 10-ncı sınıfqa barğanlar şimdi mektepni bitire ve 6 yıl devamında olarnıñ aqılını, zeinini de yıqadı, yuvdı işğalciler. Biz bunı da añlaymız, elbette. Şimdi olarnıñ ellerine bu Filkina gramota degen böyle vesiqalarnı bereler. Olar, bilmeyim, Qırım universitetlerine kireler. Nasıl ve mında ne yazıq ki, Qırımdan kelgen talebelerniñ, abituriyentlerniñ miqdarı da çoq degil. Çoq degil. Nasıl etip olarnı celp etmege? Çalışmaq kerek. Bu, bu konuda biz devlet olaraq aslında Ukrainanıñ içinde de böyle bir trend, trend bar. Biz baqamız, Ukrainanıñ universitetleri, universitetleri aslında çoqusı boş qala. Niçün? Çünki mındaki ögrenciler dünyağa baralar, Avropağa, Amerikağa. Dolayısıyla böyle bir global bir trend var aslında em Ukraina içün, elbette bizim Qırım içün, başqa işğal etilgen bölgeler içün. Amma bir iş olaraq biz yapmamız mecburmız. O adamlarğa sunmaq, bu imkânları sunmaq. Keliñiz, misal içün, eger Ukraina universitetlerinde oqusañız, siziñ diplomalarıñız dünya boyunca qabul etilecek. Eger siz oquğan soñ startaplarnı yapacaqsıñız ya da başqa bir pozitsiyalarğa varacaqsız, bunı sadece Qırım, Kiyev, dünya formulasınen yapmaq mümkün. Çünki bizim, misal içün, men qorqmayım, misal içün, Qırımdan ögrenciler Ukrainağa degil, belki başqa ülkelerge varsalar, Turtsiyağa baralar, Avropağa, o da yahşı, çünki anda varğan soñ olarnıñ global vizyonu değişecek. Ve daa çoq, çünki siz dünyanıñ başqa yerlerinde olsañız, iç kimse tüşünmey anda Qırım bu Rusiye ya da başqa o şablonlarnen iç kimse tüşünmey. Dolayısıyla bizim ögrencilerimiz anda oqusa, aslında o da yahşı. Yani biz tüm bu imkânlarnı onlarğa añlatmamız kerek, sunmamız kerek ve. Elbette, misal içün, Qırımdan srazu, yani başqa ülkelerge varmaq belkim qıyın olur bizim ögrencilerge. Onıñ içün biz aytayıq ki, Qırımdan keliñiz Ukraina universitetine. Ya olarğa mına qolaylaştırılğan bir programmalar taqdim etile bilemi, mına bizim gençlerimizge, işğal etilgen Qırımdan kelgenlerge? Elbette, nazirlik olaraq bu programmalarnıñ destekçisi olacaq. Amma belkim, yani men şahsen bilem ki, bir sürü böyle Türkiye bursları programması bar, misal içün, çoq çoq yahşı bir programma. Dünyaga, dünyada eşi olmağan bir, aslında, bizim Qırım, Qırımdaki ögrenciler içün Turtsiya çoq yahşı bir optsiya. Em kültürimizge yahşı, yaqın, em de kaliteli, kaçestvennıy, keyfiyetli, keyfiyetli tasil berile. Dolayısıyla öyle bir sürü böyle programmalar var. Ya da, misal içün, Amerikada oqumaq kibi programmalar var. Onları, belkim, bizim ögrenciler bilmey ya da araştırmay, qolay bilgen yolundan baralar, amma bilmeyler, misal içün, çoq qolay bir şekilde Turtsiyağa kirmek mümkün, Ukraina universitetlerine kirmek mümkün. Avropa, Amerika universitetlerge pek fazla bir şey yapmadan, yengil bir şekilde kirmeleri imkânları bar. Ne yazıq ki, çoqusı bilmey ve onıñ içün biz öz tarafımızdan onı añlatmamız kerek. Mına, em de bu kadrovıy rezerv meselesi de, elbette ki, mında kire, çünki ne qadar çoq mında celp etilse, ögrenilse, soñra Qırım deokkupatsiyası ve de reintegratsiyası yöñelişinde yapılacaq faaliyetlerge bu insanlar da celp etile bile. Ve, yani, bu kadrovıy rezerv, siziñ tüşünceñizge köre, mında bugün tizilmesi içün faaliyet körsetecekmi nazirlik? Biz vitse-premyernen onı laf ettik. Tasil olaraq, tahsilge odaqlı tsifrovıy proyektlerni aşın biz çizemiz. Nasıl biz, nazirlik, belkim, tam olaraq bizim alanımız degil, bir tasil nazirligi bar. Amma biz aytamız ki, biz öz işimizi yapayıq. Bar olğan, misal içün, qırımtatarca ya da ukrainaca derslerini biz adamlara Anda veririk, mında kelgen soñ integratsiya meselesini yaşamasınlar. Çünki bilemiz ki, eger test test olmasa da, adamlar mında kelse, belli bir süre integratsiya meselesi bar. Er kes mında ukrainaca laf ete, bizim ögrencilerimiz kelecek, belki bir zorluqlar yaşaycaqlar. Biz o zorluqları yaşamamaq içün olarğa imkânlarını sunacamız nazirlik olaraq. Bunen beraberlikte, keçenleri, siz bilesiz, Aleksey Reznikov mında, Ukraina qıtasında Qırımnıñ yerli akimiyetleri tizilmesi güzel fikir olğanını ve şimdi bu fikir üzerinde çalışmalar yapılğanını aytqan edi. Ne tüşünesiz bu Qırımda, qıtada Qırım ükümeti meselesi boyunca? Kerekmi şimdi bunı yapmağa? Yapacaq olsaq, bunıñ içün ne yapmalı, nasıl tizmeli bu ükümetni? Elbette, yahşı bir fikir, amma aytqanım kibi, o azırlığı yapılması kerek. Biz, bilesiz, bu Radada beklegen üç qanunımız bar. Anda qanunlarnıñ biri, işte, avtonomiyanen bağlı, onıñ statusı nasıl olacaq. Dolayısıyla bu mevzuda, belkim, tüm bu var olğan inisiativalarını birleştirip, em millet vekilleri, em de nazirlikler olaraq bir strategiyadan varmaq. Çünki şimdi onı yapsaq, belkim, başqa tarafta da işte o status meselesi var, onı yapmadan evel, belkim onı da evelden yapmaq kerek. O işte o tarafta biz bir azırlıq yapılması kerek kesinlikle. Şimdi bu ükümet tizilmesi yöñelişinde bir şey yapılamı ya da yoq, men añlamadım. Nu, vitse-premyerniñ aytqanı kibi, o bu fikri destekley. Başqa taraftan men bilem, misal içün, Dmitriy Kuleba belkim bu. fikrin daa erken olğanını ayttı. Başqa böyle farqlı körüşler bar, amma menim şahsiy körüşim, Milliy Meclisimiznen beraber, millet vekillerimiznen beraber bu bu sualge toplu bir cevap vermek ve o cevapnen beraber, yani mesela, yani nazirlige biz biz onı şimdi yapsaq, problemalarımıznı çözmez. Çünki büyük bir yani status deñişmesi kerek, ondan soñ başqa adımlar da yapılması kerek. Onıñ içün adım-adımnen varmaq daa mantıqlı mence. E ne içün problemlerimizni çözmez deysiñiz? Misal olaraq, işğal etilgen Qırımnıñ, aslında Qırımnıñ ükümeti mında tizilse, Qıtada bu bir çoq problemlerni çeze, nazirlikniñ, nazirlik bile kerekmey olmaycaq, kerek olmaycaq işğal etilgen territoriyalar boyunca. Yani bu ükümet Qırım ile bağlı çeşit türlü strukturalarnı birisine, bir yerge toplap, bu yöñelişte böyle bir şekilde çalışacaq ve daa faydalı olmazmı? Elbette, men de aytqanım kibi, men qoşulam bu körüşke, amma Aytmaq istegenim, bu qararı almadan buğa bir azırlıq yapılması kerek ki, biz sadece onı degil, bir sürü böyle proseslerni deñiştirmemiz kerek ki, bu qarar daa effektiv olsun, daa faal olsun. Bu protsessler degende, menim añlağanıma köre, em de siz bunı qayd ettiñiz, qırımtatarlarımız, qırımtatarlarnıñ müim bu üç qanun meselesiniñ çezilüvi de kire bu. Zaten qırımtatarlar deokkupatsiyası meselesi aqqında aytqanları vaqıt er daim Anayasağa deñişmeler kirsetilüvi, qırımtatar halqınıñ statusı, tamır halqlar ile bağlı status qanunlarınıñ qabul etilmesini aytalar. Siz bu mesele yöñelişinde nasıl baqasız bu meselege? Ukraina ükümeti bugün, siz ükümet yanında çalışqan insansız, böyle merağı barmı bizim bu meselelerimizni çezmege azırlarmı sizince? Nazirlik boyunca %100 bir destegini men körem şahsen. Kim taraftan? Bizim tüm muavinler buna qol tutalar, vitse-premyer de buna qol tuta. Dolayısıyla biz o tarafta men iç bir oppozitsiya körmeyim menim çalışqanım yerde. Amma mına endi Prezident Vladimir Zelenskiyge bu üç qanun leyhasınıñ berilüvinden aman-aman bir yıl keçti. Avgust ayında endi bir yıl olacaq. Siz bilesiz, keçen sene bizim liderlerimiz Zelenskiynen körüşken ediler, Recep Tayyip ile Erdoğan ile körüşüvge barğanları vaqıt. Faqat endi bir yıl keçti, daa iç bir şey yoqtır bu yöñelişte. Ne içün uzatıla bu protsess sizince? Ne içün uzatılğanını bilmeyim, amma bilem ki, er vaqıt, er afta o proyektlernen, o qanunlarnen ilgili büyük işler yapıla bizim millet vekilleri tarafından. Deñişik organizatsiyalar yapıla, nasıl, kim onı verecek, nasıl şekilde sunulacaq. Onıñ içün bilem ki, körem ki, öyle işler yapıla. O işler durmay olğanı kibi. Onıñ içün umarım ki, yaqın zamanda bir sonuçları da çıqacaq. Daa muzakere etmege istegenim bir qaç mesele bar, faqat bu işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlik meselesini yekünler ekende şunı soramağa isteyim. Baqıñız, bu nazirlik tizilgeninden berli bu nazirlikke bir çoq, elbette ki, ümütler besley edik. İşğal etilgen Qırımdan vatandaşlarımız ümütler besley edi, beslemege de devam ete şimdilik. E, mından, elbette ki, çoq beklentiler bar edi. Faqat mına Qırım strategiyası meselesi bile beş yıl içerisinde çezilmedi. Ve, elbette ki, keçken nazirlikni de tenqit etilecek şeyler bar edi, tenqit etilmeycek şeyler bar edi. Sizince, bu, bu kadentsiya vaqtında bu nazirlik Ne qadar semereli, ne qadar faydalı olacaq? Aslında. Kene mına bizni suvğa barıp suvsız qaldırmazlarmı? Aslında menim bir afta çalışam anda, bir öyle bir izlenim bar. Er başarınıñ altında, arqasında bir taqım çalışması bar. Dolayısıyla bir yahşı bir taqım kelse, Er kes özü bir-birini añlasalar ve aynı istiqamette çalışsalar, o vaqıt sonuçlar olacaq. Bu şimdiki nazirlikteki taqımnı men öyle. effektiv olaraq körem ve körem ki, yapılğan işler, alınğan qararlar doğru istiqamette. Onıñ içün ümidim, bu işlerni biz daa effektiv olaraq yapacamız. Amma qoşulam sizge, bir öyle bir beş yıllıq bir tecrübemiz bar. Pek de yahşı olmay belki bir taraftan, başqa taraftan da ögrengen, alğanımız bir sürü böyle dersler bar. Bu beş sene içinde biz o derslerni bilip, soñraki adamlarnı oğa köre alacamız. Bunen beraberlikte cami meselesini de laf etmege ister edim. Mına beş daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Cami meselesi şimdi nasıl etapta? Mına menim bilgenime köre, soñki sefer bir qaç, bir üç leyha bar, dep aytqan ediñiz biz siznen bağlanğan vaqıt. Endi seçildimi angi bir leyha boyunca cami qurulışı başlaycağı? Men de o vaqıt da ayttım, aslında cami degenimizde, aslında bu kültür kompleksi. Merkez. Onıñ içinde em camisi de bar, em de oqulı da bar, em de kültür merkezi bar. Böyle büyük bir kompleks olaraq adlandıramız onı. Dolayısıyla biz üç kontsepti azır olaraq sunuldı ve onların aşın detayları körüşile. Misal içün, oqul 200 kişilik olacaq, onıñ içinde şunlar olması kerek, bu sınıflar olması kerek ve saire. Yani böyle daa teknik sorular körüşile, amma kontsept olaraq, aytqanım, aytqanım kibi, biz daa çoq öyle geleneksel degil, bir innovatsionnıy kontseptini biz azırlayıq ve oğa o istiqamette yolumız alamız. Dolayısıyla bizim planlarımızda bir aqsama yoq. Biz yaqın zamanda proyekt, proyekt sunulacaq er keske. Maddiy taraftan çezildimi? Maddiy tarafı, aytqanım kibi, %100 Türkiye agentstvo, agentstvo Ekonomik, iqtisadiy kelişme agentstvosı tarafından, bizim TİKA adlandırmamız, o tarafından qapatıla. O tarafta sıqıntı yoq. Topraq meselesi de çezildi. Topraq bar, er şey bar. Sadece işte bir mevzuat. Ne vaqıt başlaycaq qurulış, tahminleriñizge köre? Qurulış, siz de bilesiñiz, biz Ukrainada yaşamız. Biz aşın avam projesini okeylesek, añlaşsaq bile, bir uyğulama projesi bar, raboçiy proyekt. Onıñ içinde bir sürü böyle izinler bar ve saire. Bir, bir sene alacaq o kesinlikle. Bir sene soñ işte inşaat başlanacaq. Bunen de beraberlikte daireler de meselesi soñki vaqıtları çoq muzakere etile, çünki Ukrainanıñ çeşit regionlarında daireler qurulışı meselesi aqqında da aytılğan edi, em bu aqta Mustafa ağa aytqan edi. Şimdi nasıl etapta, siziñ haberleriñiz barmı? Bu nazirlik pozitsiyasından öncesi bu men de onı alıp bara edim. Aşın ayrılğan soñ bizim bu Qırım Milliy Varlıq Fonu olaraq tüm bu proyektler yapıla. Aslında bu Qırım Milliy Varlıq Fonu bizim halqımızın özel altyapınen alâqalı fonumız. Dolayısınen onda anda Er afta TOKİ, o başqa bir agentstvo, TOKİnen konferentsiyalar yapıla ve Hersonda, Kiyevde, başqa şeerlerde topraqların nasıl, ne vaqıt verilecegini o sualler çezile. Bir, o, o tarafta işte bir sene içinde inşaatlar başlanacaq o da bar. Bu Kiyevde, Dneprde, Lvovda. Çünki satın aluv meselesi de aytqan ediler, sanki dersiñ Kiyevde satın alacaqlar dep. TOKİ agentstvosı aslında er sene sadece Türkiyede 100 biñ konut yapa. Türkiyeden başqa böyle onlarca biñ, biñ binalar yapalar. Büyük bir agentstvo, amma olarnıñ çalışma stili, olar özleri inşaat yapalar, satın almaylar. Dolayısıyla biz devlet olaraq olarğa arsa beremiz, olar da kelip binalarnı Bu binalar mecburiy köçkenler içün, doğrumı? Qırımtatarlar içün. Qırımtatarlar. Çoq sağ oluñız, Sinaver bey, bizim studiyamızğa kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem, nevbetteki yayınlarımızğa da kelersiz. Sinaver bey Seyithalil, işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirniñ muavini, muvafaqiyetler tileymiz sizge. Sayğılı dostlar, Zaman informatsion programması ATR telekanalınıñ yayınını devam ete. Körüşkence.